Prezidente Repúblika José Ramos Horta ohin halo viajen ba Portugal atu partisipa aniversáriu ba dala 50 Revolução dos Cravos iha Lisboa, no sei viajen ba Estadus Unidus da Amérika. Prezidente Repúblika José Ramos Horta viajen ba iha Portugal iha oras tuku 9 oras Timor-Leste ho aviaun Aero Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta viajen ba iha Portugal hodi partisipa aniversáriu ba dala 50 husi Revolusaun Karvu iha Lisboa, no kontinua viajen ba Estadus Unidus Amérika. Iha loron 23 to'o loron 28 fulan Abríl, Prezidente sei iha Portugal hodi partisipa iha selebrasaun aniversáriu Revolusaun Karvu ba dala 50. Iha tempu ne'ebá, rejime Estadu Novu nian loke dalan ba Portugal nia territóriu sira iha rai-li'ur hodi hetan independénsia, inklui mós Timor-Leste. Durante iha Portugal, Prezidente sei hasoru malu ho Prezidente Repúblika Portugés, Marcelo Rebelo de Sousa, Prezidente Asembleia Nasionál, José Pedro, no Primeiru-Ministru Luís. Prezidente José Ramos Horta sei halo viajen ba iha Estadus Unidus Amérika iha loron 29 fulan Abríl, no sei hato'o diskursu formatu iha Universidade Rutgers iha tinan ne'e iha loron 30. Lisaun kona-ba funu no pás husi suku ida iha Sudeste Aziátiku. Prezidente mós sei iha doutór honoris causa husi Universidade Rutgers. Prezidente sei fila husi Estadus Unidus iha loron 1 fulan Maiu, to'o iha Dili iha loron 3 fulan Maiu tinan 2024. Emerenciana Pinto, STL News.